Oras marita sa luhod na damang dohot dainang na hinahulungan di bagasan tuhat ta Jesus Kristus. Jamita pertanyaan inananil siya Lukas 10 ayat 7 sampai ayat 17. So lomba didok isi. Asa didok ma tunatorop naro padidihod diri na tu ibana hamu anak ni ulok. Isido na mga jari hamu pasidikon rimas naro songot. Parbuehu kamu ma natama pabua nang muba rohamuna jala sotung didok kamu di bagasa rohamuna si Abraham doa manami ai huruk ma tuhamu terjadi di bata do anak ni si Abraham sian akka batuon edong pola ape takke tudaling ni akka hau onpe sita baud do nasa hau naso mal parbuehu na denggal jala si dabuhonotod do tu api gabe disukun na torobima ibana dia nama bahenon nami jadi dia lusima ibn nasida nomor 2 baju dilehom ma tu nasadong bajuna darana opep si panganon sonima dibahen rodo akka si jalo beo padidio dirina akka didok ma guru dia si bahenon nami gabe didok ma tu nasida unang ma buat tamu lo bisian na niatur hot tuhamu dot maaka soldadu manukun ibana ia hami dia ma subenon nami jadi dia lusi ma unang ma susai unang ma dobo hamu halak hasababu pamu ma gaji muna managam do bangsoi diripu be di bagasa rohana taringot tu si Johannes atik be hehe Kristus tu ibana gabe dia lusi si Johannes mana sida saluhutna ahudo tutu madidihon hamu dohot aik alai na Roma gumugo siya na hurang tama do au makar hari tayo ni sipatuna didihon ni ido tuhamu to di perbadia do hot api di tangan na do parpuran payeson nama pardegan na papungon na do emena tu sopona alai tutungon na do hurakami tu api naso ra mitop ima sahat na hurian yang naon di bagasa Tuhan Yesus Kristus jamita pertanyaan non hotdo di bagasa parngoluta rumang ni perdalan ni rungoluta meragam do darah si bayanon dongan laho mamuhai sada-sada jamita rupani balik sa nasomal taida ima jojo laho patibul roha laho tebangyon hatana alai marasing situturo molo jamita ni si Johannes padili na di bagasa turpukon dibuhai dohot paduhan hamu pinopar ni ulok diuruti dohot sukun isiro na mga jari hami pasidikon rimas na rosogot boy dohono songgot situturo jamita ni si Johannes on dia kahala na roti ibana lau madidihod dirina jala dang mardia ibar manang isa na ubigi jamita di hati ay soksoni nang hita di baga seperti kianon manang ahape habuyota tung sadia tibube pangkata sawan ikon tapadruma parbueni hamu bau ni rohatta tu salhut na ubiga sa do dirok babua debata boy majadihon anak ni si Abraham sian akabatu laho mangguari halak jahuri akana roolo pabawa ubahur rohana terpatu pada batado pabaki kuton halak nas so jahudi na porsia gabe anak di si Abraham di bagasan haporsiaon hurin itu hatta alani di ayat 10 1 sabusara di dok gabe disukun na toropima ibana dia mabahno nami jadi dia lusi mana sida nomor 2 baju dilehom matu nasadong bajuna jarana upeu si panganon songoni ma dibahin tu akas jalo beu unang ma buat tamu lobisian na niatur hot tutu tuamu tu akas soldadu unang ma susai unang ma do hamu halak kasabab kamu ma gaji muna hurin na holongan dang disuruh si Yohanes sa gabi marasing be nasida dukon laho mulak dang diorai di si jalo bewi asa unang be gabe si jalo beo alai di pasingot asa mangula di bagasan dalan natikos jala dang dia bati soldadu asa masohot gabi soldadu alai unang manusay halak unang madobo halak jala marhasabapon na arong dang di bangido hita asa unang gabi dirita sa diri hita jala dang di bangido si Johannes asa di pauba dasida di portibion ala asa di pauba diri ni nasida sa diri unang di pa suasaihon haporsiaon na dilehot tu dewata hurin itu hatan na hinatahon si Johannes marpardumo do tu taringo tu moralitas songo dia do hita manisian na memake moralitas di bagas ngoluta di batu duho colma si palwai
Tu bagasa sada standar moral na masay bidang situ. Asing ni ayat 10 14 di jamita ho si Yohanes do. Tu situan na torop akka si jalobeu dohot. Akka soldado tu halak akka na manukut tu ibana ahama naim sudah honda sida. Si Yohanes mantok nomor 2 baju di lehon ma tu na sarung baju na ijala. Na upep sepanganon songoni ma dibahin. Ramolo tatu si dibagasa parngolota molo ta buat tu hadiriota. Hiaro hita mangaleho bajuta nasada tu dongan naso adong bajuna molo hea hita ta alusi ma dibagasa rohatta alai molo naso hea hita dok ma dibagasa na tata maruba nama au lehonokku nama tu dongaku naso paradongan hurin itu hatta hamuleon ni roha ijada HP holan maradopon dirita sadiri alai dohot do nang parsorata maradopon dongata ha galeon manang hangalutan marnida dirita rapod dongata di bagasa tuata tuhatta mia di tonga-tongata ulah honot tama dengan natau las ni roha alai di tonga-tonga do debata ngulu sigano pareho bogas ni hati-hati tabereng ma natau lahon buha hita mangulahon buha parsorata tunarung di hita jala buah hita mapalangi dopat dongata colma murid holongan ayat 15 1 ayat 17 on pujian di si Yohanes padidi tu jol masih palua siala meragam do bangsoi dari pubede bagasa rohana taring si Yohanes asik BH Kristus ibana inorhon ni balgani pangolon na say diri puhala do ibana si paloi marnida di patiko si ibana do pikiran na torobi tak di jalo ibana rumang pujia si songoni ahu do tutu madidio kamu do taik alai na Roma gumugo sian ahu na hurang tamado ahu makar hari talimi si batuna didihon nairo tuhamu to di porbadia dohot api on malas ni roha na dihita saluhut na naporsia ro ibana tu tonga-tonga tagabe si palua dihita hasomalan ni rabi dihalak jahuri sahalak guru bolas do mangido manang AHP sian sisian na asing ni manggali si patuna dang dietong maseturuk situ sisiani mangulahun nasi songoni alai di patong has Yohanes tu na tumor di songoni pe dak talu ibana songon sisian sa sitong na bilang situ partikiat di si Yohanes lau pawurnang dirina menggurut hasang apo ni di ibana alai dang ra ibana mangulahu ni las ni roha ni napatutoro diri di hadapan diri bata asabu do honon si Yohanes sada sian pertemuan ni halak dohot na serep maroha urian na nolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Lukas tula isa pulpitu paduduh boha pabua di bata papunguhon emena tu sopona alai tutungon na do rakam tu api nasoro mitop akka halak nagabi sada sibol eme adong do hanghulu di bana de bata patido nasida di bagasa to di porbadia jala papungon nasida tu sopona di surgo hasonangani alai molo halak na di baturus tu lapung tu dos songon simareme di Matius 10:24 1 ayat 20 dang adong hangulu terdisi debata naing padidio nasida tu bagasan api jala de memasak do nasida tu api naros soramitop lapung di Lukas tulu ayat 17 tudos di akala jahuri naso olo marhamu baun di roha song semarememe di Matius 10 tudos do di halak akka Kristen najino tong do sarupa namasa di ganup nasida ditutung tu api songonido namasa sugut di ajal ni hasyanganon tarsongoni madamang dohot daina nagabi sirdol honota di bagasa goluta unang mahita songo si maray eme naso olo marhau bau di dirita alai say di patau mahita mangulah na dinggan jala olo hita marhau bau diri di bagasa Tuhani saya bermulia mahata di mahata amin.